sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanan a naimbag, naragsak ken nabindisyon nga aldaw kada kayo amin. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay kan biag ita ket nagapu ken ipagayam tayo nga Alfredo, manipod Nueva Ecija. Kastoy man ti surat ni Alfredo. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan nga Alfredo. Tubuak ti Nueva Ecija. May saak met kadagiti rinibo-ribo anaasam nga agdengdengeg kadagiti drama ngayon kaipatpatangatang ditoy YouTube. Ket naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin a kapadasak. Mabainak kumangem amok ken patsak a makaited iti adal ken liwliwa toy pakasaritaan ti biag ko. Nang runa kadagiti padak a dumdumngeg. Adda mabalin ti pamilyami. Ngem daytoy ket gapumatlaang iti panagsalukag mi nga agassawa. Nagnegosyo kami aging gaarin mang ay ti panagbiag mi. Nadaan kami iti maysa nga anak nga isu ti innak istoryaan. Awan makunak ken ni Cindy, malaksid a nasingpet, nagaget ken nautek. Kayat ko asawen nalaing. Adu dagiti nagbalin nga awards na manipod elementarya, sekundarya, aging gaan nagkolehiyo, ket nagturpos daytoy kas summa cum laude. Ngem ti pakasurunak unay kenkwanak ket ti panagbalin na amaag ken bulsek itinagan ni ayat. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ano ti kunam? Dayjay amay ti kayat mo apakiasawaan, Cindy. Wan, Papa. Idi da mo. Nailawan ka nakirelasyon iti adan asawa. Iti maysa met amamirmiraot ti kayat mo apakiasawaan. Ay! Saan na mabalin? Papa. Cindy, iha. Nagano ka lalaki dita. Ado ti babaknang ken di adal nga gar-aram ken ka. Puro da profesional. Ang amday din na Mike di kayat mo. Ha! Papa, nasingpet ni Mike. Ore singpet namin na singpet. No saan mo ta nakadal? Ken awan trabaho na. Papa, adamat bukod na atanon. Iso ti suksukayan na. Ken maysa, adamat trabaho. Ket, kontento ka ni tekas na klase ti biyag Cindy. Abay! Di ko nam, kabalan na kaya biyagan, ti pagtiping laeng adaga. Papa, nagagat ni Mike. Uray anya a klase ti trabaho, serken na. Uray pay. Ay ayatan mi ti tunggal maysa, Papa. Ti ko nam kit di. Ay-ayatan na kagaputabak nang tayo. Dahi ta, ti pudno. Papa, saan kumamat akas ta ti panagsasauyokin ni Mike? Agbalin kayo matnan amata pobre itikas na nga ibagbagayo. Yapo, tayo so ti panagkita ken ko na. Oportunista dahi dya lalaki. Nautak ka mati ko na. Di adal ka. Iso pangasim man iha. Di ka man agbalin ama ken bulsek no maipapan ken ayat. Papa, uray saan anak kaadal ni Mike. Addaan mat dayto iti prinsipyo. Ken amuna ti rumespeto. Iso nga inayat ko ni Mike. Ay, diyak amukan ka, Cindy. Makamuka man laengan.
Mas daawak man kan ka, Alfredo. No apay mat ngamin at tumukno sa dilangit tiguram kin ni Mike. Awan mat madingar aramiden na kan kajay tao. Maysa ka mat, Dolores. Sige, pag may maysa, andak nga gina. Ay, agpasugnod ka man lada ko san lakay. Ay na, bayam ka di ngaminan jay anak ta. Bakit ni Cindy? At daan iti husto atawan. Amunan tinasaya at kansan. Saanan nga ubing ti anak ta. Iso abay am ka din nga iso ti ag desisyon para iti magpagina. Ay, tila masakbayan na ti pampanunutek. Kasanong tulangan ti agbalin na biyag na iti din na dahi jay amay. No iso ti pakiasawahan na. Saan lang ang ruda na nakaadal? Awan pa'y trabaho na. Sana bali tadamot trabaho ti anak ta. Kan maysa, mabalin nan tumot at tumulong ka nagiti negosyo ta. Diyan mo kada kayo nga gina. Diyan mo, noan niya tinakita yung iti dayjay amay. Takas tao na iti pa naggusto yung kuana. Surun kon. Alfredo, mapmapanan titawan. Bumakbakat kan lumaklakaitan. Rumbang nalaang amaki asawa mutan ti kakaiso ng anak ta. Iti kasta, makita tapay dagiti agbalin nga apo ko ta. Ah, Iso nga awate mo ani Mike ti para iti anak ta. Iti kasta, makapagkalaysada mutan. Nakasagana ka din bakit? Itulod kan. Sa akma pa ni digital talon. Saanan, Mike? Siya kung ti agmaneho. Itikas na, di kan maladaw ang mapan ijay talon. Sapay nagpudot ti panahon ita. Angin bakit? Oh, atoy, inayon mo iti igatang mo iti abono, kanda dumapay akasapulam ijay talon. Saanan bakit? Adamat kwartak. Iso ti igatang ko kadagiti masapul iti talon. Mike, agasawatan. Noan niya ti kwarta mutan. Iso nga awatan mo na itoy. Cindy. Paspasin siya ang pailaang kumanipapawan. Amok adumtang tumat laang ti panawan ang maawat na ka, kas manugang na. Agan anas ta pailaang lakay. Awan parikot iti dayta bakit? Naano sakmat? Banag apagyamyamanak unay kan ka, Mike. Kat sapay ko ma, tadi ka mauma. Sapay ko mataag tali na ti kinaanos, kinasingpat kan kinagagat mong asawa. Una, ikarik daytagan ka. Bakit? Oh, nagswerte mo day ta lalaki. Day tala dumaw dawat iti anak ko iti kwarta ti amuna nga aramidan. Ay na nagmayat laki din atapisan. Apa yun, Alfredo? Ha? Mang mas kamat. Apay ka di. Asino ti kasurun mo? Sino kumapay ngay? Tinalayang amanugang mo ah. Apay. Opay, di mo ita nakita iti salas. Di mawat manan iti kwarta ka ni Cindy day ta, Mike. Yapo ko, ay. Surun kon iti day jay Mike. Ay na, saan adimawat ni Mike? Talaga nga inted ti anak ta day ti akwarta. Saan akayat nga awatan ni Mike ngam impilit ti anak mo? Ah, Husto ka din day tapa ng gurkuram kin ni Mike. Agasawadan kin ni Cindy. Manugang tan ni Mike. Iso nga awatem ka din ni Mike kas parte ti pamilya tayo. Ay na. Pirmi apudot na ita. Gilat ko man pa dito indayon. iridip ko bit.
Sakto mapay na jay talo ninton malmalam. Sana bale, tanalpas kumutan na kiti marami di jay. Nagana sa nabiyaga, Mike. Ne, da kayo matgayam, papa. Husto na itang araramidem. Agililad ka lang dita, un? Kahit nodan to pa ka sa pulam, dumawat kan tulat tayo ti anak ko. Ha? Kuha papa. Awan lang aro na nagadalam, awan pa'y trabaho. Ingkalaysam ti anak ko, tapno ada pagbagasam, kasta? Ne, sana pudno day ta papa. Oho! Pagkukwartan lang ti anak ko. Dahita ti pudno. Sanot papa. Adamat bukod ko a kwarta. Amoy mo't ngagtrabaho kay talon. Adumot dagiti mulak anatagan prutas. Amom nga minabaknang kami. Ano ti negosyo mi? Amom ati adal ti anak ko. Kaya tada na talaga na trabaho na. Kinagmaymaysa nga anak mi. Ket isu ti agtawi iti amin kadag iti mapanawan mi akinabaknang. Iso nga inalam ti riknana tapno maibiro mo ti pagnamayam. Uray marigrigat ni Cindy. Isulat ta ti babaya kayat kung ikalaysa. Ngamin, isulang ti babaya nakariknak iti pudno nga ayat. Nga uray kas ti kasasaad ko. Ket inayat nakmat iti napudno. Ket kasta akmat kan ko na, papa. Oho! Adula amin. Nakalalay ka ngagrason. Mike, iho. Mama, da kayo matgayam. Juan. Malmalpas gaya mantar aramida makubo-kubo dito likod ti balay. Uwen, mama. Imbagla pagtamtambayan no kastingal daw. Ay, Juan mayat dito'y nangipwestuam. Nalamiis ti angin na. Naparir no kasto'y ngal daw. Uwen, mama. Malahos to pa'y lang day iho. Umunag kantamangan tayon. Nakaidasaran ni Loling. Ako sige, mama. Umuna kayo namangan. Sana pa ngamin na mabisin. Nagmerienda ngamin itay. Ay na, di mo lata ni kaskaso ni Papayo. Kasjay at talaga ti ugali na. Saan ang mauawatan? Ang nasimpot day chay, iho. Basta saan mo apakpakitaan iti mati. Palawaam pa'y kuma ti panakaawat mo. Patya kadumtang tumatlaang ti panawan ngagbalinto anasaya at kilangan langan nyo. Uwen, mama. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo. Day tamat ti kanayon nga ikarkararag ko. Nagpintas matan ti inaramid mo a kubo-kubo ijay likod, lakay? Day jay. Basic lang da kita kanyak, bakit? Anya? Kat, kumusta kayo matan ken ni Papa? Kasi ti sigod. Awan pa'y nagbaliwan na. Kagura naklata ti amam. Talagan sa adinak kahat, para iti prinsesa na. Bayam, kasaritak tumanin ni Papa. Saanan bakit? Amano ibagana pa yung agipulpulong at. Sa pa isang kaibagana, ngayong kalay sa kakano. Gapo tabak nang kayo. Kan gapo kano tada na talgad at trabaho. Ba nag-asan mo tapod no? Saan ka din? Uwan, Matt. Amumot no kasano ti panagayat ko kan kasindi. Iso na lang. Tamakapikon mo't no maminsan. Nang runa, no ulit-ulitin na ti ibagbagana. Iparupa na launa ti kinamarigrigat ko na ikamkamang. Siya kunti dumawat iti pasensya. Gapo kadagita nga ibagbaga ti amak, Mike. Awan ti rumbang ngay dawatam iti pasensya bakit? Maawatak ti amam. Di kagdanag. Ar-aramidak mati amin akabailak amang ipakita kan ko na abidot dagiti atap na kanyak. Papa, Apay, Cindy. mabalin kayo kadi akasarita.
May papanitian niya. Tiga di asawa. Apay, nagipulong ka. Papa, apay ka di akas na unay tigurayo iti asawa. Apay aya akanayon anapudot ti ulo yu kan kuana. Nakasingsingput mo't kada kayo Basta! Agbura ka dagos ti darak no makitkitak ti asawam. Awan mo't madingar aramidan ni Mike kada kayo, papa. Iso lang arud aminan ti makakaamo dito'y balay. Ngam addamat lat na ibagayo kan kuana. Husto kumamatan ti panang tagtagibas sityo iti asawa. Ay, diya ka mo kan kasindi. No nakadadong amin nga agar-arab kan kay di. Puro dapay di adal. Ngam day jay pay lamay ti kinayat mo. Awan lang karoon na nagadalan na. Awan pa'y trabaho na. Suron kon. Papa, saan nga adal ti pangibasaran iti panagasawa? Kan maysa, di mat uray da kayo. Kat saan anakaturpos iti kolehiyo? Ngam ga po iti panagsalukag yo. Rimang ay iti panagbiag yo. Aging ga nakaipundar kayo iti negosyo. Kat napaadal da. Eh, sa bali aksindi. Di nakman di kumparakan ko na. Agpada kayo laang, papa. Isu nga rod anagustuak ni Mike. Gapo iti kinasingpat kan kinagagat na. Kat amok akas ta kayo matidi. Kwa. Diyak kayat adumtang to ti gundang way. Ama punuan kat masungbatan da kayo. When no pumanaw dito'y balay. Di pumanaw. No kastaman bilang. Sumuro taktoken kwa na, papa. Anya. Panawan na kami kan ni mamam. Gapulang iti day dya lalaki. Natural, papa. Asawak ni Mike. Aniya. Papa, umay kayong tamangan tayon. Awan ngamin ni mama ka ni Manang Luleng. Arimwarda, eso siya akong tinagluto. Umay kayon, taggidan tayo namangan. Umuna kalatan na mangan. Umay kayon, papa. Napudot pa iti sabaw. Naidasar kon. Nagulit ka niya. Ha? Mga anak tulad tayo dun kay kayat ko. Mangan ka siksika. Sige nga ron, papa. Ni matsindikan may kada iti terasa ti balay. Kasla napas na ti panagsarsarita da. Tinasayat, umasidagak. Iti kasta, mangag ko ti pagsarsaritaan da. Dito'y akon. Nalawag ang mangag ko dito'y. Talagang sadi na kung maklon ti aman, Cindy. Diyak man amokin ni papa. Kanayon ko adamagan iti bagit. No apay nga taakas di titrato na kan ka. Araramidak mo namin nakabailag. Tapno maawat na, kas manugang na. Gumawan lata. Agan anos ka pailang amok adumtang tumat lang ti panawan. Amaawat na ka ni papa. Karon to nga tama pasamak dahi ta bakit? 2 taon mo tanti na palabas. Hindi po nagkalaysa ta. Ngayon isungot lata ti trato na kanya. Maudin na iti apan nakisaritak ka ni papa. No talaga asaan pa'y laang nga agbaliw. Nasaysaya at siguro no lumasintan. Lumasin da ka no. Angin bakit? Kasanong da mamakan pa paano lumasin ta? Alangan nga ibati ta ida dito eh. Masaksak tanak ngamin no makikita akas di titrato ni papakan ka. Di ka madanagan. Okay ka lang bakit? Kabalak pa imot nga ibturan ti trato na kanya. Kasi da ngamin ka ni mama. Naibati ta ida dito'y balay. Lakay dan. Kan bakit dan? Sikati makakamay. Angam no dimon ka ba ilan? Ibagam lang kanya. Si sasagana ak asumurot kan ka lakay. Regayam kas jay ti trato ka ni Mike. Kit adapay lang concern na kanyak. Papa, baybay nyo daytan. Siya kung timang bagkat amang ipan ni kusina. Siya kon. Tadagsan day ta, papa. Bayan yun.
Siya kunak mat. Apay, anyat pagkungkunam kanyak. Jaka bailan ta lakaya kon. Analupuya kon. Anakapsuta. Kasta. Ken sikalang tinapigsa. Ken makabail. Papa, Di nakbibiyangan. Alah, pumanaw ka at isang kuanak. Kabailak da ito'y kunakmat. sige. Makamu kayo, no day tati ko na papa. Panawan kayo, pay. Di nakmaala iti kinagin si singpet mo, Mike. Mapan kayo pa'y laeng. Agsubsubli akon. Kung namadla na sino asan to. Pwah! Pagkatagin din da ito. Itepan kun ije kusina. Ay, kasla. Kupirti barong ko. Diyak mag-ahaso. Ay na, imbaglaangan ta na itaray na kaadagos ni Mike dito ospital, Alfredo. Tano saan, amangan no lamlamayan da ka itan. Agyaman ka gaputan na ilasat mo ti may kaduapan na kay stroke mo. Bakit? Bala, urno sa mo ti bakim. Agturungan da sindi kan Mike ditoy. Ma-discharge ka matlaang ka no ita ko na ti doktor mo. Bakit? Agbaliw mo't nga taitan ti tratom iti manukang mo. Nang rona kat iso tinangispal iti biyag mo. Oh, inayadin niyo ti magna, papa. Umay kayo, papa. Sa labayan kayo. Kwa, sanan, Mike. Kabalak matimag na asisyak. Ay na Alfredo, itulok mo ka din asal labayan na ka ni Mike. Iti kasta, saan ka na marigatan? Nangato pa'y lang amin ti pride mo. Talna ka dita, Dolores. Kabalak kunakmat. Ala, bayan nyo latan, mama. Basta inayadin nyo lang ang timag na, papa. Itikas na saan kayo ang matumba. Ala, mutoy na kita siya, mama. Cindy, yun una ako ni Jay baba. Urayan kayo ni Jay. Mapana ko ni ti parking lot, ha? Alfredo, husto pa'y lang dayta pa nagbasbasam iti dyaryo. O ba'y kantamangan tayon? Nakaidasaran ni Loleng. Ni Mike, si Mangpet ka din. Saan pa'y? Amangan numadamdama pa'y daytiyay. Umuna tayo namangan. Saan? Urayan tayo ni Mike. Panagkunak at paawi din tayo, Jay. Nagigindan tayo namangan. Ay na, nagdadakil gaya mga nagatimulam apagay, barok. Uwan, papa. Dadakil ka nagpipintas ti dawada. Sigurado amayat ti apit mo, no agtalin na ti kasta kinapintas da. Agingat maloom dagiti pagay, barok. Uwan na, papa. Sapay ko mga rod. Tawan ti umay abagyo. Aginggat maapit na kitoy. Itikas na, sana malugi. Wala, ay nagmayat dito yan. Makapapangar itirik na. Tamayat ti puloy ti ahangin na. Presko. Uwan, papa. Iso na lang ta medyo napudot mo no tumangan ti aldaw. Mike, barok. Apay, papa. Pakawan na kumaka nagiti saan na nasaya at ngay nararamid. Kanin sa usawang ko kan kahit ikalabas. Nagbali na ka na ulpit kan ka. Tilabagik ti pampanunutak. Kahit sapay lang kumata mapakawan na. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo, papa. Iti ka ano man. Jack pulos nagimula iti sakit tinakam kada kayo. Kahit pagyaman ako unay. Tanaka-amiris kayong utlangan. Kamaw dyanan na. Mawat dakmetlangan kas manugang nyo, papa. Ay katlaw na ya, barok. Ket ulit tagtag daw iti pambakawan, Dakhel abiddo tinaramid ko apananggurakan ka. Iti likudan tinapintas ngayon pakpakitam kanyak.
Amok nga ado ti masuron, wenno manggura kanyak gapu iti kinaulpit ko a katugangan. Ngam awatek amin dagita a komentaryo, ngamin amok adakkel ti nagbiddutak. Ita addan dua nga apo kumi manipod kada Cindy ken Mike. Adapay kit di agin magat ken sinming pet ti manugang ko. Kinapudno na nasingsinged kami pay kit din nga agmanugang ngam iti mismo nga anak ko. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kumata nakaibati ak iti adal nang runa kadagiti padak adumdumngeg. Miss F, pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Alfredo. Ken ka pagayam, Alfredo. Bilibak met ken ka pagayam ko. Ngamin sikan a mismo tinagsurat tapno idrama mi toy pakasaritaam. Banag a pangidayawak unay ken ka. No sa balila ang siguro kat mabaindan gapu ta isuda tinagbidot. Adu ti kastoy apasamak wenno pakasaritaan. No maminsan kaslasaan a nakapapapati nga mapaspasamak dagitoy iti pudpudno a biag. No apay met ngamin nga adda dagiti katugangan ken manugang asaan nga agkakaalaan wenno agkikinnaawatan. Banag a pagparparikotan dagiti asawa ken anak gapu ta isuda met ti masaknan. Kadagiti addaan iti kastoy a sitwasyon, ditay kuman urayan nga addadakes a mapasamak sa tayto agbaliw. Ngamin, may salaang ti biag tayo. Inted dayto ti Dios tapno agiinnayat ken agpipinnatag tayo. Alakastan pagayam, Alfredo, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.